Membru PNTL no F-FDTL tenke livre husi prátika arte marsiál no arte rituál sira ne'ebé iha. Maiór Jenerál F-FDTL João Miranda Aluk iha serimónia juramentu ba membru forsa F-FDTL sira iha komponente navál Hera, kinta-feira ne'e. Tuir Aluk, ho juramentu ida-ne'e atu hatudu kompromisu hanesan ema militár, sai luta-na'in ba povu no nasaun Timor-Leste. No juramentu ida ohin loron ne'e bandu membru forsa sira atu envolve an iha arte marsiál no arte rituál sira ne'ebé eziste. No Estadu foti desizaun atu membru husi instituisaun F-FDTL ho PNTL tenke livre husi grupu hirak ne'e. Ita halo serimónia ida-ne'e atu ko'alia kona-ba kompromisu ita-nian perante iha ita-nia Estadu, perante iha ita-nia nasaun, perante iha ita-nia povu, i perante iha ita-nia instituisoens demokrátika ho Estadu. Ha'u fiar katak imi sira ne'ebé mak forma iha formatura ne'e, imi halo tiha ona imi-nia kompromisu, imi-nia juramentu, depois de kursu de formasaun bázika durante 6 meses. Maibé ohin, ita halo tan kompromisu ida dala ida tan, tanba iha situasaun ida. Katak iha ita-nia instituisaun Forsas Armadas, iha grupus balu ne'ebé mak halo parte ba iha bolu dehan artes marsiais ka artes rituais. Ke ita bele dehan katak ema iha hanesan ohin ita, ha'u dehan katak Konstituisaun fó ita liberdade i garantias, direitu i liberdades ba ita hotu, maibé ita-nia direitu, ita-nia liberdade ne'e iha ninia limite, de akordu ho instituisaun ida ne'ebé mak ita hela ba. Tanba ne'e duni, Estadu foti diretiva, halo diretiva, halo desizaun katak instituisaun rua, hanesan Forsas Armadas ou Polísia Nasionál, tenke livre husi grupu sira-ne'e. Ita la'ós dehan katak ita kontra grupu ida-ne'e. Ema iha direitu halo saida de'it. Maibé labele haluha katak direitu ida-ne'e ninia limite iha. Bahasa karik dehan katak nia batas iha. Ó kuandu hakat liu ida-ne'e, direitu ida-ne'e mak lori hanehan ba ó. Ne'ebé ita sira ne'ebé mak tau uniforme hanesan Forsas Armadas, ita iha doutrina ida de'it. Ita iha prinsípiu ida de'it. Ita iha devér ho obrigasaun ida de'it. Ita-nia devér, ita-nia obrigasaun mak atu asegura integridade territoriál ita-nia país ida-ne'e ninian. Komandante Aluk mós husu ba membru sira ne'ebé halo ona juramentu tenke kumpre juramentu ne'e, sé mak viola sei la iha toleránsia ba nia. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.